Багъалы жамауат, Аллаху Субханаху Тааля адам улуну жаратхан заманда тюзлюкню, терсликни ангылауда, алыуда уллу адам игиракъ ангылап, гитче аман ангылап, атала, анала Аллаху Субханаху Тааляны игиракъ танып, сабийле аман танып, ол халде жаратмагъанды. Аллаху Субханаху Тааляны тюзлюгюн ангылагъан, Аллаху Субханаху Таалягъа табыныргъа керек болгъанын ангылагъан адамланы ортасында тюрлю-тюрлю юлешинипди. Адам таматы эсе хар заманда да тюз болуп турмайды, жарсыугъа. Адам жаш эсе, хар заманда да терс болуп турмайды, насыпха. Аллаху Субханаху Тааля хар затны да жангыз да аны тюзлюгю бла байламлыды. Адамны терслиги, тюзлюгю аны чал башы бла, аны къынгыр сырты бла, аны жашагъан ёмюрю бла ёлчеленмейди. Алай тюзлюк бла ёлчеленнгенин Аллаху Субханаху Тааля бизге кеси жашауубузда да кёргюзтеди, сыйлы китабында да айтады. Аллаху Субханаху Тааля сыйлы китабында айтады: «إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين». Керти да Ибрагим алейхиссалам кеси жангыз уммет эди, дейди. Аллаху Таалягъа нёгер этгенден тазалыкъда эди, дейди. Ол мушрикледен болмагъанды, дейди. «واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا». Аллаху Субханаху Тааля айтады: «Эсгер, — дейди, — китапда Ибрагим алейхиссаламны, — дейди. — Керти да ол кертичи файгъамбар эди», — дейди. Айтды, дейди, кесини атасы: «О мени атам, сен эшитмеген, кёрмеген, хайыр келтирмеген затлагъа нек табынаса?» — деп айтды, дейди. Аллаху Субханаху Тааля сыйлы китабында Ибрагим алейхиссалам атасына айтады, дейди. «О мени атам, — дейди, — эшитмеген, кёрмеген, санга хайыр келтирмеген затха нек табынаса?» — дейди. Атасы ширкдеди, атасы гяуурлукъдады. Ибрагим алейхиссалам кесини атасына чакъырыу этеди. Бала атагъа чакъырыу этеди. Ата ёмюр жашагъанды, ата ёмюр кёргенди, атаны жашау сынауу барды. Алай Аллаху Субханаху Тааляны таныргъа аны ёмюрю да, жашау сынауу да жетмегенди. Аны акъылы анга тохташалмагъанды. Ол ёмюр жашап, жашау тюзлюкню ангыламагъанды. Бизни заманыбызда быллай атала къаллай бирдиле. Атала жахилликде, къарангылыкъда, гяуурлукъда жашагъан ненча ата барды. Аллай атала бардыла. Ауузларындан сёз чыкъгъан заманда къатында олтургъан, аны сёзюн эшитген жашны башы энчге кёмюледи. Уялгъандан, ол сёзлени кётюралмагъандан, ол жахиллик сёзлени мени атам ауузуна келтирип айтад деп уялгъандан. Биз хар заманда да жаш адамлагъа айып этебиз. Жаш адамла кеслерини жашлыкълары бла, жахилликлери бла, жашау сынаулары болмагъан бла терслик этерге ёчюракъдыла. Аланы да сылтаулары барды. Ол да жашлыкълары, сынаусузлукълары, жахилликлери, уллу кёллюлюклери. Алай къарт адам, жашауу келген адам, ёмюр сынагъан адам жахиллик бла сёлешсе, гяуур сёзлени айтса, акъылынг ангыламайды. Аны сен келтиралмайса, Ол адам ауузуна келтирип ол сёзню къалай айтады? Халкъдан тюйюлмюдю? Бусурман атадан, анадан туумагъанмыды? Халкъны ичинде жашамагъанмыды? Бир зат эшитмегенмиди? Жаш адам болуп, кесини 20 жылында, 30 жылында Аллаху Субханаху Тааланы тюзлюгюн ангыларгъа заманы да, акъылы да жетген жаш адамны къатында 60 жыллыкъ, 70 жыллыкъ, 80 жыллыкъ къарт ол тюзлюкню неге эшитмегенди? Аллаху Субханаху Тааланы ол тюзлюгюнден ол къайдады? Къайры кетгенди? Неге ангыламагъанды? Ибрахим алейхиссалам кеси жаш болуп тургъанлайына атасына айтады: «О мени атам, не хайыр, не хата келтирмеген, эшитмеген, кёрмеген ташлагъа нек табынаса?» — дейди. Ёмюр кёрген Ибрагимни атасы жахилди. Ангыламайды. Жашауну магъанасын да ангыламайды. Аны бла бирге кесин ширкге кёмюп турады. Ибрахим алейхиссалам айтады: «يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك». Атам, дейди, манга Аллаху Тааладан санга келмеген илму келгенди, дейди. Атам, санга келмеген илму келгенди манга, дейди. Сен ангыламагъанны ангылайма мен, дейди. Жаш Аллаху Субханаху Таалагъа ширк этерге жарамайды. Ол дунияланы патчахыды. Сен бу сагъатда жашауунгу жашап, ётдюрюп кетсенг, ахыратда Аллаху Субханаху Тааланы аллында сирелликсе, олду сени сорлукъ, олду сени жаннетге неда жаханимге ашырлыкъ, олду патчах, анга табыныргъа керекди дегенни жаш ангылагъан этеди. Атасы уа ангыламайды. Ибрахим алейхиссалам ол файгъамбарды. Атасына да файгъамбарлыкъ келсе эди, хау, ол да ангыларгъа боллукъ эди деп сагъыш этерге боллукъбуз. Алай Ибрахим алейхиссалам: «Санга келмеген илму манга келгенд, — дейди. — Манга тынгыла, — дейди. — Сен ата эсенг да, бир-бир жумушлада сен манга юлгюсе, манга юйретген этесе, къалай, не жашаргъа керек болгъанын, къалайгъа къалай атларгъа керек болгъанын». Атаны хунери барды, жашауну кёрген этгенди, дуниялыкъда юйретген этерикди. Алай былайда ахырат, былайда жаннет, былайда жаханим, былайда Аллаху Субханаху Таалагъа табынмакълыкъ, аны разылыгъы, ол илмуду, санга келмеген илму келгенд, дейди. Манга тынгыла, дейди. Ненча жаш аталарындан эсе ахырат жумушда алимлелле. Аталары жахиллелле. Хау, аланы заманларында болмады онгла, эшикле ачылмадыла, ала илму алалмадыла, къарангылыкъда, жахилликде къалдыла. Алай сени жашынга эшикле ачылгъандыла, илму келгенди. Аллаху Субханаху Таалагъа къалай табыныргъа керек болгъанын ангылагъанды. Сен кесинг аны билип тургъанлайына, менден эсе жашым билимлиракъды дегенни айтхан сени ненги къоратады? Сени сындыргъанмы этди? Ыспассызмы этди? Ата аны ючюн деп ата тюйюлмюдю да, кесини баласы кесинден иги болурун сюймеймиди да? Ата кесини аллында ёсген жашы менден эсе хунерли болсун, менден эсе билимли болсун, менден эсе жетишимли болсун деп аны бла жашамаймыды да? Ол сезим жокъмуду да атаны жюрегинде? Сора бюгюнлюкде сенден бир кем затны ангылагъан эсе, сен билмегеннге чакъырыу эте эсе, сени ол кёлюнгю нек сындырады? Сен бу сагъатда аны бла кесинги ёрге кётюрюп, жашынгы да, биргесине келген жарыкълыкъны да батдырыргъа нек кюрешесе? Къайдады аталыкъ сезим? Къайдады тюзлюкге излем? Ма ол ауруудан Халкъыбызны кёп къартлары ауруйдула. Ма былайгъа къарагъан заманда сизни бетигизде кёрюнеди ол. Къайдалла аталарыгъыз? Сау аталарыгъыз къайдалла? Хау, ёлюп кетгенлеге, дуниядан кетгенлеге хапарлары белгилиди. Алай сау атала къайдалла? Жашлары Аллаху Субханаху Тааланы тюзлюгюн ангылап, Аллаху Таалагъа жол ызлап кюрешген заманда, атала жахилликде, къарангылыкъда, жахилликни, Аллаху Тааланы чамланыу жолунда къабырны башындан ары къарап тюйюлмюлле? Сора алагъа сен не этесе? Ибрахим алейхиссалам кесини атасына этген чакъырыуну этемисе? «О мени атам», — деп, ариу жумушакъ сёзню айтып, Аллаху Субханаху Тааланы бирлигине чакъырамыса? Аллаху Субханаху Таала айтады: «يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون». Ала билелле дуния жашауну тышын, дейди. Дуния жашауну тышындан ала билимлери барды, дейди. Юйретирикдиле, насихат да этерикдиле. Нени къалай этерге керек болгъанын, кесинги къалай жюрютюрге керек болгъанын, дуния жумушлада ала санга акъыл да берликдиле, насихат да этерикдиле, юйретирикдиле. Аны да хайыры барды. Алай ахыратдан ала жукъланыпдыла, дейди. Ахыратдан ала жукъланыпдыла. Хапарлары жокъду. Эшитирге да сюймейле, ангыларгъа да сюймейдиле, билмейдиле. Ахырат жокъду алагъа. Кеслерин ол халде жюрютелле. Бу аятны келтире тафсирде, тафсирни алимлери айталла: керти да, дейди, сизден биригиз, дейди. Сизден биригиз дирхамны тырнагъыны къыйырына салып, дейди, аны ауурлугъу къаллай бир болгъанын билалласыз, дейди. Жангылгъан да этмейсиз, дейди. Алай намаз эте уа билмейле, дейди. Дуния жашауда дирхамны ауурлугъун окъуна тырнакъларыны къыйырына салып билалалла, дейди. Ненча грамм болгъанын санга айтып берликле, дейди. Жангылгъан да этерик тюйюлле, дейди. Алай намаз эте уа билмейле, дейди. Намаз эте уа билмейле, дейди. Абдез ала билмейле, 80 жыллыкъ къартла. 70, 60. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «إن الله يبعد كل عالم بأمور الدنيا جاهل بأمور الآخرة». Аллаху Субханаху Таала кёрюп болмайды, дейди. Аллаху Субханаху Таала кёрюп болмайды, дейди, дуния жашауда алимле, ахыратда уа жахилле, дейди. Аллаху Субханаху Таала аллай адамланы кёрюп болмайды, дейди. Къатына олтурсанг, дуния жумушдан, не затны юсюнден да санга чапракъла бла, чапракъла бла уаз айтырыкъды, акъыл тёгерикди, юйретген этерикди, тюрлю-тюрлюлерин айтып, жоралап берликди. Ахыратны юсюнден хапар барды, къыкъ-мыкъ этди, тирелди, не айтыргъа билмейди, не сорургъа билмейди, жууапларгъа билмейди, чимдирге тап тюшсе, чимдиди, хапардан къачды. Дуния жумушда алимле, ахыратда уа жахилле. Аллаху Субханаху Таала аланы кёрюп болмайды, дейди. Бизни таматаларыбызны ичинде бу сыфатлары болгъанла бармыла? Ол сыфаты болгъанны кёрсенг, атангда, анангда, таматалада, жанынг аурумаймыды? Ма бу мен сюйюп тургъан, сыйлап тургъан, сыйын-намысын кёрюп тургъан атам ма бу хадисге келишеди. Мен жанымдан сюеме аны, алай Аллаху Субханаху Таала уа кёрюп болмайды деп къоркъамыса? Ибрахим алейхиссалам кесини атасына айтады: «فاتبعني أهدك صراطا سويا». Мени ызымдан кел, мен сени тюз жолгъа тюзетирме, дейди. Мени ызымдан кел, мен сени тюз жолгъа тюзетирме, дейди. Ибрахим алейхиссалам атасына чакъырыу этеди. Ариу сёзле бла чакъырыу этеди. «يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا». О мени атам, табынма шайтаннга, шайтан керти да Аллахха душман, дейди. Аллахха къажау баргъанладанды, анга табынма, дейди. Атасы Ибрахим алейхиссаламгъа не айтады? Сен биз табыннганладан, ол ташладан, агъачладан артхамы тураса, дейди. Узай былайдан, мен сени ташла бла тюйгюнчю, дейди. Атасына баласы: «Атам, атам, атам», — деп, ариу сёзле бла чакъырады. Атасы баласына: «Биз тутхан динден артхамы тураса? Мен сени ташла бла тюерме, тай былайдан, думп ол былайдан», — дейди. Гяуурлукъгъа батхан атаны сёзлери. Ата болуп тургъанын да унутуп, мени жолума, мени акъылыма, мени сезимиме къажау барады деп, кесини баласына душманлыкъ этеди. Душманлыкъ этерге ким биринчи жолну сайларгъа керекди? Ибрагимми, огъесе атасымы? Аллаху Таалагъа душман кимди? Ибрагимни жолу тюз тюйюлмюдю? Ибрагимни жолу тюйюлмюдю жаннет жолу? Аллаху Таалагъа да душман болуп тургъан атасына ол айтыргъа тийишли тюйюлмюдю ол ауур да, уллу да сёзлени? Тийишли эди. Алай Ибрагим алейхиссалам жумушакъ сёзлени айтады. Нек? Чакъырыуу жаннет жолуна чакъырады. Чакъырыуу Аллахха чакъырады. Атасы жахилди. Жахил адам ауругъан адамды. Аллаху Тааланы танымагъан ол акъылсыз адамды. Ол ауругъан этеди. Ауругъан адамны чакъыргъанча, жумушакълыкъ бла, ариулукъ бла чакъырып кюрешеди. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. Атам, мен къоркъама, дейди. Мен санга къоркъама, дейди. Атам, мен къоркъама, дейди, санга Рахманны азабындан бир зат тиер деп, бир зат ышылыр деп къоркъама, дейди. Ол сёзлеге тынгылагъыз. Атам, Рахмандан. Аллаху Субханаху Тааланы ненча аты барды. Деменгилигин кёргюзтген, уллулугъун кёргюзтген, жерни да, кёкню да патчахы, азап чекдириучю, Жаббар, Къауий. Аны бла къоркъутмайды. Рахмандан, рахматлыдан санга азап тиер деп, тийген да угъай, азап ышылыр деп къоркъама, дейди. Женгилчик болса да, бир аз окъуна санга азап ышылыр деп къоркъама, дейди. Ибрахим алейхиссалам ол къадар атдан Рахман деген атны нек сайлагъанды? Аллаху Субханаху Таала аллай бирге дери жандаурлуду, рахматлыды. Жолланы да кёргюзтеди, юйретеди, чакъырады, ариу айтады. Дагъыда аны бла бирге сен анга къажау сюелип терсине айланаса. Ол аллай бир жолну санга ачып тургъан. Кесинг эшитмеген эсенг да, заманыгъызда къарангылыкъ, жахиллик эсе да, Аллаху Субханаху Таала кесинги къанынгдан Санга тюзлюк сёзню айтхан баланы аллынга салгъанды. Рахматлыдан азап ышылыр санга деп къоркъама, дейди. Аллаху Субханаху Тааланы аллай бир рахматлыгъы болуп тургъанлайына, къажау барсанг, душманлыкъ этсенг, ширкден баш кётюрмесенг, санга азабы ышылыр деп къоркъама, дейди. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. Аман айтылыннгандан сора да, атасы аман айтхандан сора да, къыстагъандан сора да Ибрахим алейхиссалам айтад: «Салам болсун санга», — дейди. «Салам болсун санга, саламатлыкъ болсун. Аллаху Тааладан санга истигъфар этерикме, ол манга женгил, ариу къараучуладан», — дейди. Аллаху Субханаху Таала манга ариу кёзден къарайды. Манга женгиллик бла къарайды. Санга истигъфар этерме Аллахдан, дейди. Ибрахим алейхиссалам атасы бла хапары, ол бизни хар кюнлюк хапарларыбыздан бириди. Аталарыбыз, таматаларыбыз жахилликге батып тургъан заманда, динни бир гитче жумушчугъунда окъуна, динни бир бош жерде окъуна чимдирге онг тапхан заманда къутултмагъан атала. Хартап тюшгенден сыртдан бичакъ урургъа хазыр болуп тургъан таматала. Ала бизни халкъыбызны хапарыды. Ибрахим алейхиссаламны атасыны хапарын къояйыкъ, ол бизни хапарыбызды. Ибрагимле, аны жолунда баргъанла, ма былайда олтургъан жаш адамла. Ибрагимни аталары, Аллаху Таала ол жол бла, ол бошагъанча, ахырлары бошалмазча, тобагъа къайтханладан болурча Аллаху Субханаху Таала барысына насып этсин. Аллахумма амин, Аллахумма амин. Хузайфа ибн Ямама жашла бла олтуруп турады. Сора ол ныгъышны къаты бла бир тамата адам ётюп бара эди. Хузайфа айтды, дейди: «Быллай, быллай деп атын да сагъынып, къуру да ётгенлейине тураса, бизни бла нек олтурмайса?» — деп сорду, дейди. «Бизни бла нек олтурмайса?» — дейди. Жумагъа нек келмейсиз? Дерслеге нек келмейсиз? Таматала, къартла. Былайда жангыз да къуру жахиллени юсюнден хапар бармайды. Хузайфа алайда бир гяуургъа айтмагъанды, аны бусурманнга айтханды. Таматагъа айтханды. Жумагъа болсун, дерслеге болсун, таматала къайдалла? Намаз этгенле окъуна ичлеринде. Намаз этгенбиз, ол бизге толуд деп сагъыш этип тургъанла. Ауузларындан чыкъгъан сёзлери уа барып тохтагъан жахиллигине шагъатды. Бир зат да билмейди динден, бир зат да ангыламайды. Жахилле динни чимдирге хазырла болгъан заманда аланы жанларына сюелип юргенледен болалла. Ала уа намаз этген жашлалла. Уллу кишиле. Нек? Жахиллелле. Динлерин танымайдыла. Нек келмейле дерслеге? Нек келмейле жумалагъа? Нек жюрюмейдиле? Жаннет жолларын нек юйренмейдиле? Намаз этебиз деп, ала аланы къутхарыкъмы сунадыла? Намаз этгенлери бла тюзмю этеди, терсми этеди, жахиллик бла ширк этемиди, бидгъа этемиди, хапарлары болмагъанлай, кеслерин асхабла сунуп тургъанла. Хузайфа аладан бирине айтады: «Нек келмейсе къатыбызгъа, нек олтурмайса бизни бла?» — деп сорду, дейди. Не тыяды сени ол жанынгда олтургъан, тёгерегингде олтургъан жашла деп айтды, дейди. Тёгерегингде олтургъан жашла деп айтды, дейди. Мен уллу адамма. Мен ол жашла бла къатыш алайда олтурургъа тийишли тюйюлме. Жашла тыялла деп айтды, дейди. Хузейфа ачыуланды, дейди. Сора Ибрахим алейхиссаламны юсюнден айтады. Ол ташланы ууатып кетгенлеринден сора, ким ууатхан деп хапар соргъан заманда, айтдыла, дейди: «قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم». Ибрагим деп бир жашчыкъ эскерийди деп айтдыла, дейди. Ол ташланы хапарында Ибрагим деп жашчыкъны хапары чыкъгъанын айтды, дейди. «إنهم فتية آمنوا بربهم». Ала жашчыкъла эдиле, Аллаху Таалагъа ийнанып кетдиле, дейди, дорбуннга кетгенлени хапарында. Жашла тюйюлмюлле да, дейди. Жашла тюйюлмюлле да динни тутуругъу. Жашла тюйюлмюлле да тюзлюкню алгъа бардыргъан къауум ала тюйюлмюлле да, дейди. Аладан бир жанына къачсакъ, аланы бир жанына кетерсек, таматала уа къуру кеслери тюзлюкде барамылла, бютюн да бек бизни заманда? Таматадан, атадан балагъа ётюп келген тюзлюкню, хар заманда да алай эди. Алай, 20-чы ёмюрню аллында бизни ол шынжырыбыз юзюлмедими да? Атадан балагъа келген шынжыр юзюлмедими да? Гяуурлукъну ортагъа салмадыламы да? Аллаху Таала жокъду деп юйретмедилеми? Сора ол заманда юйреннген бизни аталарыбыз бизге Аллаху Тааланы танытыу жолда илму бералмасала, жашладан юйренип, аталадан эшитмегенни эшитип, Аллаху Тааланы жолуна жол ызларгъа тийишли тюйюлмюдю да? Барыбызны да борчубуз ол халде жашагъан аталарыбызгъа, таматаларыбызгъа Ибрагим алейхиссаламны къылыгъын этип, ариу сёз бла диннге чакъыргъан, аланы ортабызгъа олтуртхан, сыйлары бла, намыслары бла Аллаху Субханаху Тааланы жолун юйрете, юйюр барысы да атасы бла, баласы бла бирге Аллахны рахматында тюбешгенледен болур жолну ызлагъан бизни эм биринчи борчларыбызданды. Аллаху Субханаху Таала Ибрагим алейхиссаламны сюннетин бизге сюннет этип, тёзюмлюгюн тёзюмлюк этип, Аллаху Субханаху Таала жюреклерибизге сингдирсин. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أستغفر.